Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Raft. Raft, Raft. Mir sammer noch immer auf unserm Floß. Ich und der gute Manu. Hallo. Hallo, Kinners. Du bist schon wieder am Fischen wie ein Verrückter. Genau. Er is aber am Fischen, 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 Fischen. Was anderes kennt er net. Nein. Mir haben grad ein bissel Pläne geschmiedet, wie mir unser Floß noch ein bissel weiterbauen. Und zwar gehen mir da noch eins in die Richtung und das obere erweitert mir auch noch ein bissel, dass mir da herum ein bissel einen Platz haben. Jetzt übrigens rausgefunden, wie man das da in der Mitte baut. Bam, bam. So. Das bau ich gleich mit enk noch fertig. Ja. Und zwar braucht man da nur eine Verstrebung. Bin mir nicht sicher, ob man die dann weghauen kann. Kann man? Was nicht? Ach du Scheiße. Bricht gleich alles zusammen. Du bist schuld. Sag ich dir vorher schon. Ich hab grad wahrscheinlich sechs Holz übers Ding geworfen, über den Jordan. Und du sparst mir die ganze Scheiße und du wirfst aus dem Fenster. Du bist so ein Arschloch. Okay, nein, lass mal das. Entschuldigung, es waren acht Holz. Ja gut, die hab ich grad, weil wir geredet haben, schon wieder gefischt. Ah, schau her. Schon wieder Gmari Wies. Gmari Wies. So. Ah, du hast das auch schon fertig gebaut. Perfekt. Ja, kannst schon weiter tun. Ich brauch Nägel. Ich tu das. Mister Nägel, ich brauch Nägel. Mister Nägel. Ich tu das, für was das Spiel da ist. Fahr ma. Fischi. Fahr ma, fahr ma, fahr ma, fahr ma. Fahr ma, fahr ma, fahr ma. Fahr ma, fahr ma, fahr ma. Wo fahren wir denn hin? Klangt das? Hast du noch Holz? Was brauchst denn? Holz. Oder du darfst da gern da weiterbauen. Da, du, da. Du bist schon ein großer Mann. Danke. Ja, der Plastik auch gleich noch gegeben. Brauch ich eigentlich gar nicht. So, jetzt haben wir da ein wenig einen Unterschlupf. Sehr schön. Das Einzige, was ich vielleicht noch da möchte. Das war wieder alles, was ich gehabt hab. Aber wir lassen das unseren Techniker machen. Techniker? Weil der Manni ist da ein bisschen perfektionistisch und wenn ich da wieder Scheiße baue, krieg ich gleich wieder Dusch, Dusch und dann passt's ihm nicht. Das ist unglaublich mit dem. Mach einfach nix. Mach einfach nix. Es passt nicht. Ich brauch halt noch ein wenig Holz. Noch ein wenig Holz. Ey, Holz brauch ich. Ah, Blut. Das muss ich außerpiepen. Das darf man nicht mehr sagen. Na. Skifahren? Skifahren? Ja. Das Skifahren blendet jetzt ein statt dem Wort, was du gerade gesagt hast. Ach so. Ah! Ah! Hast du das gesehen? Der ist so knapp an mir vorbeigehuscht. Ja, kurz mein Leben an mir vorbeizogen gesehen, aber. Ach so, du lenkst ihn grad ab. Das ist sehr gut. Wo tust denn du schon wieder umeinander? Da muss ich ja schon wieder Ja, deswegen sag ich, das ist gut, dass du ablenkst. Nicht, dass du nochmal zurückkommst. Ja! Ja, flossen. Ach, stimmt, du schwimmst ja so schnell. Jetzt brauch ich schon wieder Seile. Das ist jetzt mal der fünfte Angelhaken, ne, wo ich schon wieder verfischt. Das ist unglaublich. Guck mal. Wir spielen seit 40 Minuten und ich Guck mal nach hier oben, bitte. Geh mal weg da, Drecksau. Warte, was los, mein Jung? Guck mal, was ich hier Schönes gebaut hab. Das ist schön. Warte, da schwimmt eine Boje davon, die will ich haben. Okay. Einer muss ja fürs Material da sein, wa? Ja. Und dann war nur eine Planke dabei, das ist schon erbärmlich. Ui. Krieg ich nicht mehr. Insel machen wir nicht mit, oder? Gehen wir weiter. Eine Insel braucht man aktuell nicht. Nein, dabei nicht, gell. Höchstens für Holz abbauen. Aber eigentlich wäre mal so eine Plantage, wo wir unser eigenes Holz abbauen können, gar nicht so verkehrt. Meinst? Ja, es wird dann der nächste Schritt nach der Inneneinrichtung. Wieder mal was trinken und was essen. Haben wir jetzt schon ein zweites Bett, Manuel? Oberbaumeister. Wachmeister. Zu nahe an der anderen Antenne, ich trau, du. Ja, die musst du ein wenig weiter auseinanderbauen, glaub ich. Ja, aber wohin denn? Ans Meer. Des war ganz schön finster. Oh, leck mich am Arsch, wie's do, einfach do verschluck ich mich direkt, so finster is do. Hast du schon e Bett? Ah! Des hab ich dich grad vorher gefragt, was du schon e Bett baut hast. Ich bau do was. Hast du noch Planken für mich? Manuel! Da! Aber wieder nix mehr. Mit dir will ich noch warm, ich sag das. Komm, leg dich zu mir rein. Oh. Legt man sich denn hin? Hallo? Ach so, ich soll vielleicht noch mein Haken reinholen. War vielleicht von Vorteil, ja. Hey, so. Hungern tut mich. Oh, lecker, ja, aber wie? Ich mein, mir dürfen nimmer schlafen, das is nix, da hungert immer so. Das is der Hammer. Das is der Hammer. Ich iss einmal Mango. Mango, Mango, wo is mein Mango? Was haben wir denn noch so? Ne Kokosnuss. Coconut. Ja, wieder kein Haken mehr. Das gibt's ja gar nicht. Was hast du nicht? Haken? Ja, haben wir grad wieder gemacht. Ah, du machst dabei Plastikhaken, oder? Ja, freilich. Fürs Fischen is ja egal, Manuel. Da braucht man nix. Fürs Fischen schon. Fürs Ding nicht. Fürs Unterwasser-Ding da, Scheiße. Was? Manuel, was? Zu nahe an anderen Antennen. Ja, die dritte muss da noch mal ein wenig weiter weg platzieren, mein ich. Alter, wie weit sollten denn die weg sein? Kann ich die unter da platzieren? Weiß ich nicht. Wahrscheinlich dann heißt es zu nah am Wasser. Falsche Höhe. Alter, fick dich! Ich glaub, wir dürfen irgendwann eine zweite Plattform bauen. Aber das schaffen wir diesmal nicht. Ah, es war doch das. Verdammt. Geht das da? Noch ein paar Planken. Oh, das geht noch so. So, ein Erdapfel. Erdapfel hast du. Ja. Weil mir das erste Mal, seit wir Raft aufnehmen, an der Essenskiste bedienen. Segel muss weg. Bau's weg. Na, war noch sicher. Grad dabei. Also, ich bau schon wieder. Der fuhrwerkt schon wieder, Mann. Is okay. Kannst du mir nix recht machen. Tu nix. Tu einfach sammeln, Manuel, dafür bist du gemacht. Stundenlohn is zwar nicht gut, aber mei, was hilft's? Okay. Zwei Antennen sind online. Ja, was soll ich da drauf noch sagen? Oh, was soll ich? Da warten Bäume, da kann man Holz holen. Ja, kannst du. Nein, trau mir nicht. Ja, nicht einmal eine Axt. Hey, Manni. Du bist doch der Bob der Baumeister, du kannst alles bauen. Ah, das bin ich, sorry. Bob der Baumeister, können wir das schaffen? Bob der Meister. Jo, wir schaffen das! Schaut schon ganz schön gemütlich aus da vorn. Ja. Oh, epische Musik. Bei mir nicht, bei mir ist sehr beruhigt und sehr entspannt. Okay. Ja, schon mehr ruhig wie entspannt. Also. Ja. Ich laber schon wieder Bullshit. Wie viel Holz hast denn du? Wart, lass mich noch umladen und oft. Bitte, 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 bitte. Da. Du bist der Beste. Das ist der Wahnsinn. Fahr mal wieder einen Stack zusammen. Was würde ich nur ohne dich machen? Da fahren wir einen Stack zusammen. Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Was denn? Drück mal auf Einschalten. Da. Zündet den Turbo, Mignon! Zurück in die Zukunft, der Fluxkompensator. Wupp, wupp, wupp. Die müssen wir aber anschalten, das braucht Batterie. Wieso Batterie? Mir müssen eigentlich do ummi. Das passt. Weil do e Batterie dra hängt. Wer hat die Batterie bestellt? Ist die schon von Konrad? Ja, freilich. Freilich. Der Backelmann war gestern da, der hat Batterie gebracht aufs Floß. Brauchst du noch Holz, Mann, oder zufällig? Hey, aktuell net. Ah, okay. Ich hätt nämlich wieder en Stack. Ich hab nur. Ja, beim nächsten Mal wieder ums Essen kümmern, mein ich. Brauch Nägel. Schwimmt grad alles so schief, das Zeug. Was ist da los? Kurs geändert. Was Kurs geändert? Na, nix Kurs geändert. Net den Kurs geändert. Schaut ein wenig so aus. Ja. Das Zeug schwimmt kreuz und quer. Gut, dabei ist nix da. Dann können wir die jetzt mal. Du kleiner elendiger Saftsack, weg mit dir. Komm ich da nei zu dir und hau dich zusammen. Reparieren. Ha? Tust du aber gleich ein wenig reparieren. Grad schau. Die letzte Mal hab ich net repariert, weil er grad einmal gebissen gehabt hat. Ach so. Was will ich denn jetzt da? Ich tu jetzt das da mal ins Lager, weil ich's dabei net brauch. So, Seile. Also Bäumbladel hätt ma nur. Die Frage ist, ist das schon gut, wenn ich das da bau? Ich glaub net. Ich lass das einmal. Mir sind 1300 Meter weg. Wo? Von dem Ziel, wo wir hin müssen. Weißt du schon, dass es ein kleiner Sticker ist in Raft? Es wird wohl noch ein bissel dauern, bis das wir dort sind. Darf net zu weit weg von dem Schiff gehen, weil sonst haben wir eh schon mal gehabt. Ach so, bist du auch schon wieder herunter? Ah, ja. Hey, okay. In Higher Dire, Super Dryer, den brauchst du nur noch einmal hauen, dann ist er tot. Okay. Wissen wir gleich das noch? Haben wir noch ein bissel was zum Braten? Ich muss schauen, ein paar Erdäpfel haben wir noch da. Oh, sechs Händel, ja. Die braten wir auch gleich noch. Ja, noch schon zweimal gehaut und hat nix gebracht. Dann meine ich, haben wir, mit was hast du denn gehaut? Mit dem Eisenspeer. Okay, wundert mich. War eh schon so blöd, die Sau. Ja, das tut öfter. So, ich brauch einmal im Monat, eins, zwei, drei. That's what she said. Ich brauch da ein bissel was. Alter, haben wir mir voll Palmblätter. Ja, ich weiß schon. Kannst dein eigenen Ding voll machen. Später bist du wieder froh drum. Schau dir nur dazu. So. Ich fang mal da weiter da. So. Aber das noch wieder. Das da möchte, ja. Ich hab ein neues Lager gebaut, mein Jung. Hast du wieder nach innen gebaut, gerade im Moment? Das ist eine Sache, Manuel. Palmblätter nehm ich jetzt dabei kein mehr mit. Ich bau grad ein wenig um. Nein. Ja, bau du noch ein wenig um. Ich tu das, was ich am besten kann. Das wäre? Farmer. Fischen. So. Das wird nur Holz. Das wird nur Palmblätter. Das wird nur Kunststoff. Also. Edgar, geh mal her. Tot. Dr. Edgar. Er ist tot. Also du kannst jetzt auch fischen gehen, wenn's wär. Ach so. Gerne. Also wenn ich schwimmen kann, dann geh ich gern fischen. Du kannst jetzt frei fischen. Weil ich kümmer mich noch mal ein wenig ums Essen. Nicht, dass wir irgendwann ästhetische Probleme haben. Ah, Manuel. Das war schlecht. So. Ah, gut, dei Flossen. Ei, tot. Ich muss nur aufschauen, dass ich nicht zu weit wegschwimm. Ich kümmer mich jetzt noch um ebbs und zwar hätt ich jetzt eigentlich einmal vor, Innendekor, jetzt gib emol Obacht. Do hammer doch bestimmt aa schun die Laternen. Wunderbar. Baue mer jetzt emol vier Stück. Na, vier Stück kann ich net baue, gib mer noch e Planke. Ja, dann mache mer erscht emol drei. So. So, eine hier. Eine dabei hammer hier. Soll ich innen aa eine eibaue, so e Fackelteilgerät? Wenn's magst. Oder brennt uns oft alles so? So. Ah. Jo. Okay, passt. Außen san jetzt aa zwo. Die hammer e wenig synchron. Gut, passt. Hab ich widder en Haufe Holz verhaut, aber es tut aa nix. Ja, mein Gott, mir hammer so. Wenn net mir, wer dann? Wenn net mir. Ja, en guten Fischer dabei. Ah, das war doch das. Kann mer da mehr ausleihen? Na, also aktuell, wenn der Hai net war, also, ja, do kannt ich fischen wie nochmol was. Aber ich mag halt dabei net, wenn der Hai do is. Das is ja irgendwo verständlich, weil irgendwann frisst er die. Ja. Hai, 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 tai. Hai, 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 tai. Do vorn is e relativ große Insel, macht's den Anschein. Okay. Ich weiß net, ob mer drauf zusteuern sollten. Wurscht was, weil do warten e paar Bäumchen. Da is sie da, da is sie weg. Da is sie da, da is sie weg. Ja, oft sitze ich mit Segel e wenig dumm. So. Kannt vielleicht interessant sei, die Insel. Do is jetzt grad nix, weil der Manuel uns eh alles weggefarmt. Ah, Hähnchen hammer parat. Ja. Is schun mol gut. Schun. Do lege mer den Hai widder drauf. So, Inventar. Also aktuell mein ich, nemm ich schun alles hier e wenig mit, was mer so ham. Is gut. Mach. Mein Holzspeer wirf ich weg, den brauch ich definitiv nicht mehr. Und damit, so. Genau, was hammer denn noch? En Stuhl. Ah, dein Holzspeer hast weggeworfen, da hammer schun. Was wirft er denn? Oh, nix, nix. Dafür brauchen mer alle sehr viel Planke. Planke hab ich grad aktuell gar keine mehr. En Kalender. Ich hab Kisten gefüllt damit. Ich tu aktuell alles in Kisten eini. Oh, wart emol. Ja, so. Manuel, schau mol. Manuel, Manuel, Manuel. Ja, Manuel, ja, schau mol. Ja. Oh. Ich hab en Kalender bastelt. Oh, schun langsam wird's wohnlich. Jetzt is zum Heiraten, mein ich, was? Na, bitte net. Oh, do waren zwo Fässer. Jetzt, wenn ich des do aufbau, dann kann mer do gell, freilich. Weißt, was mir dann do kannten? Ja, gell, freilich. Die Folge beenden. Nein, jetzt lass doch noch dabei, du. So, do tun mer jetzt emol Steinchen rein und ich hab die zwo Fässer. Ich hab die beiden Fässer. E paar so Fangnetze, mein ich, müssen mer aufstellen. Unsere Effektivität is do noch e bissel gering. Obwohl, ich hätt eigentlich das Material dafür, gell? Ich weiß net. Nägel. Gut, die kann ich mache. Ui. Seile sowieso aa, das interessiert mich aa net. Planken brauch ich noch en Haufe. Wie schaut's denn aus? Ich brauch Schrott und Seil. Schrott hammer, glaub ich, aa noch. Ah, schau her. Mehr Planke. Manuel, hammer en Anker? Oh. Na? Bis jetzt bau. Ah, mach ich dann. So, do kommt das fertige Material rein, wie Seile und so was. So, kann ich überhaupt dann bauen? Anker? Anker, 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 Anker. Dann braucht man noch ein paar Planken und so weiter und so fort. Aber das tue ich jetzt Natürlich brauchen wir für den Anker auch wieder Planken. Kupfer. Sollten wir dort schon ankern, wo wir sind? Wir haben ja auf Anschlag. Also ankern wir da. Ja. Gut. Und ja, damit wir enk jetzt nicht langweilen, beenden wir jetzt die Folge mit wunderschönen Vollmond und mir werren dann die Insel abfarmen, noch Material sammeln, Kisten vielleicht noch e paar bauen und sortieren. Also so Kleinigkeiten, wo's jetzt net wichtig is, und Richtung Ziel fahren. Und dann werren mir uns in der nächsten Folge sehen. Nächsten Montag, 15 Uhr geht's weiter. Net vergessen. Und liken, hypen net vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao, mir juckt's in der Nasen. Das is gut. Das war auch das. Bis zum nächsten Mal.